Ҫынсенчен чылайӑшӗ телекран ҫинче хӑйне курас кӑмӑллӑ пулсан, ӗҫлӗ ҫынсен вара хӑйсем туса кӑларакан таварсене е пулӑшӑва халӑха кӑтартмалла, клиентсене таварӑн чи лайӑх енӗсене пӗлтермелле. Телевиденипе радиоканалсем ку тӗлӗшпе усламҫӑсене пулӑшма яланах хатӗр. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ паян тухӑҫлӑ реклама семинар-презентаци ирттерчӗ. Тӗпчевҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенчен ҫынсен ытларах пайӗ, 72 проценчӗ, телекурава суйлать, 55 проценчӗ интернетпа усӑ курать, 37-шӗ вара радио итлет. Ҫын кунсерен ҫӗнӗ информаци пӗлсе тӑма хӑнӑхнӑ, каласа парать Чӑваш наци телекуравӗн креативлӑ продюсерӗ Оксана Ачкасова. Вӑл ҫак тренингпа Раҫҫейри нумай хулара пулнӑ. Ҫынсене реклама сутма вӗрентет. Маларах сӑнав экономики пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, халӗ пурте хӑйсене кӑтартасшӑн. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ку енӗпе пур майсем те пур. Виҫӗ массӑллӑ информаци хатӗрне пӗрлештерет вӑл. Кӑҫал телевидени эфира тухнӑранпа 5 ҫул ҫитрӗ. Ҫак вӑхӑтра вӑл чылай организацисене пулӑшу кӳме пултарчӗ. Ҫак ҫул хушшинче наци телевиденийӗ чӑнах та пирӗн театра, ҫамрӑксен театрне нумай пулӑшу парса пычӗ. Вӑл, паллах, пирӗн спектакльсене ҫырса эфира кӑларчӗ. Унтан тата ҫак реклама тӗлӗшӗпе эпир сирӗнпе тачӑ ҫыхӑнса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та манӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Ӑнӑҫу сунас килет нумай-нумай куракан. Компанире сакӑрвунна яхӑн ҫын тӑрӑшать. Самана ыйтнине тивӗҫтерекен техника майӗсем пур. Кашни телерадиоканал кун сиктермесӗр талӑкӗпех эфирта. Эпир хамӑр куракана итлекене куллен ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштаратпӑр, вуншар телерадиокӑларӑм хатӗрлетпӗр. Чӑваш Енри ытти телестудисемпе ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркеленӗ. Наци телерадиокомпанийӗн программисем Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче мала тухаҫҫӗ. Чӑваш наци телевидени передачисем вӗсем тӗрлӗ енлӗ, кашни куракана тивӗҫтерсе тӑраҫҫӗ. Унта политика та, экономика та, культура енӗпе те, спорт енӗпе те чӑнах та тӗрлӗрен передачӑсем тухса тӑраҫҫӗ. Вӗсене кашнинех вот корреспондентсем хӑйсен чунне хуни паллӑ. Мӗншӗн тесен ҫак телеканалта ӗҫлекен корреспондентсем те, режиссерсем те, операторсем те вӗсем чӑнах та чунне парса ӗҫлени туйӑнать. Паянхи тренинга хутшӑнакансем нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Телерадиокомпани ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех паллашрӗҫ. Пӗрле хутшӑнса ӗҫлеме ҫӗнӗ майсем палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов.